Ахәыҷтәы реабилитациатә центр иақәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо ҷыдалатәи амедицинатә маҭәахәқәеи аҽазыҟаҵаратә маругақәеи, афизиоаппаратуреи ацҭарчеи рыла. Ацентр аҿы зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдырулоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа. Ахәыҷқәа шьаҿа-шьаҿала ареабилитациатә процедурақәа ирхысуеит. Уажәазы ацентр аҿы иҟоу рхыԥхьаӡара 15-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Ахәыҷқәа аҽыхәышәтәра акомплекс реабилитациа ҳәа ззырҳәо хымчыбжьа иҳамоуп, 15 мш иҟоуп. Иара уи анаҩс иҟоуп аперерыв ззырҳәо, аамҭа бжьасроуп, ҩымзи бжаки аамҭа бжьысроуп. Ахәыҷы дааиуеит, 2-3 сааҭ апроцедурақәа мҩаԥигоит, уи анаҩс аҩныҟа дцоит. Ақыҭақәа рҿы инхо ахәыҷқәа ара инҳаԥылоит, астационар аҿы иҳамоуп. Зынӡа Аԥсны ашәҟәы иҭагылоуп 500-ҩык инареиҳаны зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа. Аха ашәҟәы ианымгьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, урҭ зегьы ацхыраара рҭахуп. Ари ацентр аҿы зҽызыхәшәтәу ахәыҷқәа дреиуоуп Аслана Џьынџьал-ԥҳа. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы лара ацҭарчеи аҿы амедицинатә процедурақәа дырхысуан. Лан Фатима Лашәриаԥҳа илҳәоит лхәыҷы абаҩ ԥҵәара ачымазара шлымоу. Уи ацхыраара лыҭаразы аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит. Ацентр аҟны лҽылыхәшәтәуеижьҭеи хышықәса иреиҳауп. Исҳәар сылшоит, Аслана иаҳа деиӷьхеит. Зны-зынла лыԥсшьара ҳәа аҩныҟа ҳанцалак илҭахӡам аанкылара, абрахь аара лҭахуп, избанзар илдыруеит ачымазара илхылгахьоу. Абар бжьышықәса ҵуеит, Аслана ачымазара ӷәӷәа лхылгоит. Лара дыбзиахарц азыҳәан абра ацхыраара шлоуа лдыруеит, убри азыҳәан абрахь деиқәхоит, абрахь илҭахуп аара. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара ахьтәразы ацентр ацхыраара арҭоит еиуеиԥшым афондқәа. Иаҳҳәозар, агәыҳалалратә фонд «Ашана», Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Убас санырго гәы еиҳабыс дызмоу афонд «Аԥсны» лассы-лассы ишыҟарҵо еиԥш иахьагьы ирыӡбеит ацентр зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәахәқәеи афатәқәеи рыла идыргәырӷьарц уи аусзуҩцәа. Уи еиԥш ирацәаӡаны иҟоуп ҳара ҳаусқәа, абрантәи ахәыҷқәа Армениа иҳашьҭоит, хымзала зны делегациа убрахь ицоит, ахәыҷқәа даара ирласны операциа иахьаҭаху ачымазаҩны ахәыҷқәа ҳамоуп, абарҭ ԥшьҩык-хәҩык ахәыҷқәа делегациа ҟаҵаны Арментәыла ирышьҭны, убрантәи аоперациа роуны арахь иааиуеит, уигьы иахьанӡа фонд «Ашанеи» ҳареи хынтә ҳашьҭит абри аҩыза ахәыҷқәа. Ааигәа афонд ацхыраарала дара иаадыртит злымҳа иамаҳауа рзы акабинет, аудиометриа. Арахь имҩахыҵыр рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Агәаҭара апроцесс ахьаа мамзаргьы ашәара ацӡам. Араҟа еилыркаауеит улымҳа аҵарра ахьынӡа ыҟоу. Ари даҽазныкгьы иарҵабыргуеит згәы разу ауаа шмаҷым. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.